Tibo di merak nayak peri marupo kapakuan maru. Ditaluak bayu ada ulunyo sangke batulak dari kampuang. Tak kalau masuk kota lahat sesimpang jalan pagaralan. Tabayang dusun pabeloan tampek basusoh adu nasib mencari hidup peruntuangan. Kutiko masuk sungai dareh takana masuk bagola. Dulu diraki palayangan kini jambatan mentarantang ayanyo dareh bak nalamu. 2 malam tadayuk-dayuk di ateh hoto si Gumarang. Pagi-pagi hari Sinayan kami lalapeh padang panjang menjalang tanah narangagan. Manjali singgalang jemarapi tas sinta batin di dalam. Sajua rasonyo sanubari buah rasian nala nampak. Babilang musim batinggakan ulah de bansai nang kojuo. Malala derantaurang kamana gari la bajajak. Joko di bandiang diagak-agak baalah rancak kampuang urang ndak sailo kampuang awak sinala tuah Minangkabau. Walau basuo cacek dicata tapi dek cinto talampau sayang kasiah tadorong cak dulunyo. Bialah. Dicapuk kasiah malake dibaca sayang tersangkui cinto nan tidak kau juangan. Aso solo 2 salayo 3 padang ngampek kumpani salah banang lai manggilo kunule kain sesek raki. Bak kato-kato si bule rai orong me kantri elok jeburuak negari den ba itu bana bangga keminang. Selampinan daripada itu Stan raso malu menyasak pulo. Lah sekian lah memarantau baurek cando lah suang batu bataru alu kayu rukam. Kini pulang mengapik tangan sarupa orang kalah parah. Raso diupek di saranto cibia cumooh berkuliliang. Cumooh orang. Larabah karambia condong tunggua menyamak di nagari salodang menyerok kampung. Buahnya jatuh di rantau kami lapayah memaganya. Mako diseka malah ia mato dipujuk hati semua surang. Basabab kampung ditinggalkan ulah perintah bunuh kanduang pituah mamah dahulunya. Talukih di dalam pantun baalah bunyi pantunyo. Karatau madang di ulu babuah babungo balun. Karantau yang dahulu di rumah paguno balun. Cuadak tumbuh sabarih di bawah jago ngerang tugakan. Sayang jo anak dipatangi ibu jo kampung ditinggalkan. Santano ibu jo baju, stan diboka lipe adang-adang, joko memakai bakutiko disasah lalu diampehkan. Kok nyampang ibu jo padi baniah dibacu ditebarkan di sisiah ke sawah jauh. Baalah sebab dia itu, joko bayin pun disamayan urek di bawah kawasawa pucuk di ateh kabapalun. Tasasak batang kagadang dimalah padi kababuah. Ko iyo ibu jo kampuang. Amalkan pituah bundo. Jarang-jarang tugakan jaguang buliah nampak puya balari. Adang-adang tinggalkan kampung. Tandonyo sayang kanagari. Hakikat merantau Jawa indaklah lain indak bukan. Sebarat malacu hutan kemastan membuka sawah taruku menukuak parah peladangan. Nan lamo kamakapai bertambah laweh Minangkabau. Namun samantang pun baik itu, ko indak basuo nun sado nantun paliang kurang sama tiangin jan barabui suo di dapua nak susui tanahan mandeh. Usah sampai mintu jajok biliak lasare ujung pangka. Makonyo mudo den dirantau orang jarang lalu di rumah gadang alu menyeso kapusako. Itulah hanya tando bekti jaso jumanah kanagari. Kini sesudah badan lah rangki kok makan sesuok kanyang bakain sahalai cukui. Dunia habis teragak sudah baganjua suri ke kampung. Hanya minta jo pinto. Kok mati badan denisua. Disiko minta dipandam di darah terserak dahulunya. Di pincuran dan mandi jolong sinan jo mandi basudah. Di bakeh maraja suju baguru pasumbayangan. Di surah nangko sumbayangkan. Itulah tando sopan santun ke tanah pusako bundo. Dulu den pai tampak pungguang, kini babaliak tampak muko, tarimo kasih Minangkabau. Setibo kami di kampung rumah tinggal nama dapati.
Janjang patah pintu basau, lapua condong tungku peruntuh laman sama parak merimbo. Cawan nindak pinggan pun nindak sandua patah haram menaruh konolah meja jukurisi. Maka diadokalah sugalu duo barang plastik murah harago piring kanso pariu ancih. Nantirih makanan sisi nalak buat patut diganti. Diansua surang sama surang indak kesia ke menyarayo. Dek tiok dikakok main pitih asah diawai main upah daun kunyit membalijo. Maka kampilah uncang maenggi baganti alih sudik kampia. Baralah bana katatanai ulu indak muaro tunggang. Lawi ditimbole kakari yang kok kunun pitih si songkweh. Tapi syukurlah. Tantang nang gantiang dapet bilai anyui nalai kepintasan. Ndak disangko, ndak diangan datang kirim dari si Beni Mair yang wesel si Pera. Alhamdulillah banah. Pabaliak sumange badan nan mbak cikarau dapet ayah curumpui di timpurinai. Ladi cukuikan bare baka diansua bacucuak tanam ke sawah mulai batahun babue 3 barna. Jo bismillah turun kaluluak dihayun tajak tinggi-tinggi mahunjam tibo di tanah. Tingkah batingkah punyi pangku atau budua semangi itu. Sabanja lai manakah? Banja kedua mulaikan 2. Cukui ketiga lama leo bak kaset lamah baterai. Acok tetagun taga alih lutui guyah angok bakajah. Bab bintang-bintang pancaliaan badari-dari tulang pinggang. Konolah pulau Josilinda saja iduang ditampu angok ikulah baru masuk lunau. Cah mahingong ke belakang sabanta mabuih tampak tangan manampak konceknya manggagau. Amaknya duduk tersanda mau jua panjang di pimatang. Dari tadi gilo bakipeh lah kari yang kawa disasok. Indaklah dapat disasali stan. Iyo juo bak kecek orang. Gadang garundang di kubangan gadang buayo di muaro. Ulah lambe lamo dirantau badan biasa tak bagarak kini tepaso main tulang. Yaitu kebalik. Pendeknya di hari sehari nantun alun saliri basudahkan menjalang wakatulu kami balik pulang. Bayang-iriang ilia banda terdayuk-dayuk depi matang seroman tentara kalah parang. Itu di hari 6 pertama. Perisuak diulang pulau. Disambuang bisuaknya pulo cukui sapakan basi tungkin. Sakuduang piriang alululu baniah bertambah gadang juo orang sabali laba tanam. Kasudahan menyarah kalas tan tepaso upah kaupah nan jinak juo menangguangkan. Ala dicubo masuk para mungkasui batanam kareh di sisi tanaman mudo. Baru setibo tapi ladang mencaliak sama baluka memandang rapek kayu anak. Surui hati patah saliro banyak lagi yang dari anggua. Ditanam ubi paranci sebulan mangko badaun entah kebilo kabarisi. Dilambuak cangkeh jo palo mungkin bak raso tak mengicok badan baran sua memuak juo. Diganang kolam jetabe batahun baru kemamanciang. Di piaro itiak jo ayam musang banyak aku memusim pokok kandang bilo kepulang. Pendeknya Ustaz. Bak tahimba orang bagak turut musuh tampak parui badampuang. Caka alun takui latibo pacah mental kecil orang kini. Tapi takana pituah guru tersabui di dalam kaji. Walau berisuak ke kiamat biarpun bumi kebalipe bijo sencek tanam jo itu wasiat Rasulullah. Anda dolai. Dia utang dia ansua mengkolan saya kakuk dia awai mangko sudah. Maka dirambah sama nambah sawa di kisah sasok jaraminyo di lambang tanah kesamayan. Samisa undang dinan tuo kehandai-handai din amudo. Biar kerako da ulunyo ko lai rajin menjunjungkan isu menjadi siliah pada. Asah lai satu babue indak bana dapat manuai manggatok kebuliah jo salibu diaro orang. Dan pangka yakin cutawakal sabah jorila di palabiah sinan letaknya tolong Tuhan. Di pada satu waktu hari Raba'a masa itu sedang rami orang di kampung bermulai tagak bayang-bayang tagale asa tu agaknya.
Nampak lah oto Honda Civic mudia menuju rumah kami main imbau kalason. Tapi di simpang mudia alaman oto tagak mesin baranti. Tak kuat pintu tentang supir maranggang pintu belakang. Maku keluarlah surang anak muda. Awak gagah berkacumato kumis dan tidak labe ame rambut katu ombak berombak. Tangan suok menjinjang kopor nang kida membimbang paja saruman bana aja papanya. Mayiriang pulonan padusi bakaus sarawa lepis memakai jaket merah jambu laki sepatu tumit tinggi. Dari jauh inyola gala melambai-lambai dan padusi. Sialah orang nan datang ko apa mengkasui kedatangan. Sadang magisa gisa mato tagagau amaknya di alaman balari selinda api menyonsong. Rupanya si Tini nan tak coba pulang 100 suaminya. Ondeh sta. Sajua hati alangkah palang ngambak mandi di anak sungai. Raso diureh ia rimbo Tuhanlah sajo nang ketahu. Sabab balah dewa itu. Nyato ijua lai basaga kok lurah ada babatu. Taraso badan leba punyo. Itulah bunyi buah rato di salutangi kesyukuran. 3 malam inyo di rumah. Tarapak kato dek Sitini menantu satu membanakan. Mangko kami lebih pulang ya. Udah sebulan dapat cuti di kampung Indak Kalamu. Kepatang di Payakumbuh di rumah baku anak-anak. Adapun mengkasih kepulangan salain malapeh ubek rindu. Ado rundiangan nambah bau setantang diri selindah. Daripada tinggal di kampung gilo ke sawah joka para. Biarlah paijo kami kuliah di Pekanbaru. Ko Allah tamai S1 isua karajo ditampe udah. Beko tansano dapat jodoh bangkalai kami menyudahkan. Anyalo pulos minantu. Katu minantu. Kami bau amak sekali barangke samo Selinda istirahat sambil berubek. Lapuak di dalam tengah sawah kamilah ingin menyenangkan. Baju menggi. Awak indak di lingkuang sambastan. Gagang je daun nantasaru tinggalah junjuang je nasibnya tampan kamasia di mata. Kok dipikir sepolong lalu Ustaz. Ngato martabat nantalanya hilang nilai jadi suami. Bini awak kediangkuinya sapatah haram jemu pakai kata sudah diberikannya. Jadi maengi tidak ikhlas. Dan mbak istilah anak muda kemastan aku pasrah tapi tak rela. Ba mengko itu bana. Tansano amaknya ndak dilapeh menyipak coki di babak babali awah penabangan leso tinaman diondoknya. Aiko rupanya. Dan pertama tagisi hati menantu gadang mulaganyo nanarek bisa nyelunggah. Dan kedua puluh si Linda nyosubarangkan lah takabek padi je daun baban awak nilipikuannya. Mangalah wak sebanang dabado. Daripada periwak pacah biarlah nasi tetunggang. Orang sabar kasihan Allah dinan rumi kita ketenggang. Alah sebulan lama wajalan. Ampiang kedua bulan panwah. Selama itu badan tinggal monyi rumah rang si kumbang. Taraso bana hino diri serupa ladiang patah punco. Tagolek taguliang batang indak siapa nan bertanya. Anak jauh, bini pun jauh. Kemanakan haram menyilau orang kulit yang masak bodoh. Tumbuak tanah dia awak surang sawa ayah mandikan diri. Kok litak resek lah tungku tekan tua elola bantah. Kau nak tahu jom tua ngambo. Caliaklah kayu mati tagak di tengah padang pasawangan sadang diampeh-ampeh badai. Daun gugua rantiang maranggeh batang mumuak urek tegantuang buruang nan tidak inggok lai. Kok rabah badan bakimi busuk tabangkai dalam biliat. Sialah kurang nang ketau antah kok langau hijau saja. Lah 2 pucuk surek melayang menyuruh amaknya pulang janjikan indak lama bana. Ndak lama sesudah itu datang balasan dari anak. Alamat Linda Pekanbaru bukan dari anak minantu. Aku beritahunya. Ananda sudah kuliah di Unri bagian hukum.
bayar kos di Pekanbaru mohon restu dari ayah. Stantang jo sore ayah menyuruh amak capek pulang, sabar gak sabantayah menunggu udah jeruk ni. Beliau pai ke Juja sudah tulang suang ke Bali. Bulan muko baru balik amak mau urus cucu-cucu. Mandangnya jawaban sure, mangka hati bukan kapalang, berang tak kama dilacukan bangih pecampur ibu hati. Ko indak menenggang anak takui menantu kata singguang, jo kawe dan minta pulang, pilih cie antara dua, ibu jo cucu atau ibu jo laki. Bini hindak baparu ilipe. Lah nyato suami tinggal surang nyomalala basanang-sanang. Dulu sapadi indak taranggang samiang alun tacarailah bangke ditinggalkannya. Awas kau. Beko pulang sampai di rumah, den basuh jo kato-kato, den seso den singgang-singgang di sinan hati mengsanang. Lah nyato suami tinggal surang nyomalala basanang-sanang. Dulu sapadi indak taranggang samiang alun tacarailah bangke ditinggalkannya. Awas kau. Beko pulang sampai di rumah, den basuh jo kato-kato, den seso den singgang-singgang di sinan hati mengsanang. Tapi di bulanan kampe beliau tercogok turun oto, diantar cucu dan bujang anak Sitini nomor 2. Tapi mencaliak nan kanduang datang bangi surui berang tak jadi, hilang sugalo dendam lamo kasiah babaliak pak sembulo. Bahasa bab mengkoba itu bukan pitunduk nanyo pakai atau alemu pasak lidah indak pulau takut jebini, tapi terkana pituah mama apalah buah pituahnya. Sepatah kaji basalisiah manga kok surau ditinggalkan, ujung jo pangkanan bagi sia buah di tengah dan tanggakan. Itu diambo dan tapi kian. Adapun ibu-ibu rumah tangga sepantun lama mani kopi. Kau nak tahu di lama kopi, coba tunggu sampai terdadak. Dialeh cangkia kerak sabuk sinan bana letak candunya berhimpun segala raso. Ijan bak manih-manih tabustan, makin kau juang makin nambah itu dan sama orang pantangkan. Konon beritu ambodanga tuturan orang cadak pandai. Sepanjang umur perkawinan dari pangka lapeh kau juang tabagi kepada 3 maso. Manolah maso nan 3. Pertamu maso kasih mengasiah. Kedua maso asah mahasah. Ketiga maso asuh mahasuah. Dan disabui maso mengasiah sajak nan dari akad nikah sampai mendapat anak seorang. Siko manjulai bungo kasih bagalui sayang joibo baranang di lawit cintu. Sepantun ombak di lautan, baguluang bakaja-kaja mahampih di bibir pantai berulang balik ke tengah. Jalin bajalin bajarume kai bakai bak pangarang, bacarai Allah ju Muhammad sinan ko larak kasih sayang. Dan kedua masuk mahasah, yaitu saja awak dipanggil ayah beliau diimbau mande inggo nayak minantu baru. Sikolah masuk kutikonyo bini ketampik bamu pakai laki kabakeh pengaduan bilai membilai keduanya. Ibarat tibo dioto, kok tekan tua supir di muko tibo latiah ngilu jopan yang semba kemudi dek si tokar. Giliran cingkaria sifat sintuang. Ban kampih patui di pompa tali kipeh kan 2 sabalah kecuri ben kabu di Ambon. Sugirolah supir turun tangan. Batingkah orang nebaduo sangsaro pasti siau juang pangka sauto orang menyumpah. Dan ketiga masuk akasuah. Sajak menggendong-gendong cucu babilang anak minantu sampai di pintu wajalulah. Masuk duit kasuah mengasuah. Dinalanya bimbing membimbing dinan kalam iri mairi sakatu waliak batimbah. Itulah stan. 3 babak drama hidup. Biasa orang menyebutkan saling asih, saling asah dan saling asuh. Maka sekarang ikut kini, dia umur lai samuado jodoh pun berpanjang-panjang 3 babak kami jalani.
Maso bakasiahlah talampau baranam hasia buah cinta. Maso bahasah letalape anak-anak tasubarangkan pasangan tangga dari kedua. Kini maso asuh mahasuastan idui badua bakadurang pulang pokok caro manggaleh. Walaupun baliak sapasang bukan segandi yang bak saisua umpama balam dalam rimbo. Tapi caliak dek sultan anak kucing. Bagaluang tindiah bertindiah ganti menompang-nompang ngange cara ibarat so kematian. Kasurau sama kasurau nampak surang nampak berdua. Adang begalui makaluntun adang bercakap masih sangeh tajarak bain bauju. Itulah masuh-asuh mahasuah mananti palito padam basimpang di pintu kubur. 6 bulan bini di rumah. Tibo pasan dari Silinda mairiang pitih kaum kue amaknya disuruh datang. Sebab inyo kemalayakan kini masuk 9 bulan tinggal menanti kutikonya. Dek sayang ibu Joana, dek sagan pakai menantu. Dilapeh malah bunuh kanduang betulak ke Kalimantan berpisah pulau kami dulu. Bamulo janji takkan lama. Tapi dek iko anak pertama alun nabeh maurih paja tapaso si nenek mengamehi. Tapi dimasuk ke menyabi beliau tercogok pulang. Alah-alah gadang nyuati babaliak darah ke muka bak lampu dituang minyak. Alun sudah besiang jolong si Agus pulo nambah pasan coiko bunyi sureknya. Segera bunda ke Medan si Ucok mau dikhitan kenduri di awal bulan. Manompang pulo pesan minantu. Kami dah rindu sama mama. Tolong bawakan gulai rendang, keripik, sanjai balado. Jangan lupa kerupuk jange ya mak. Lah bakiro pulo induk bare. Babaliak ma enggi surang. Nan pai yati tak elok nan tinggal hati ndak sanang ayam mato ditinggadahkan. Sajak batulak dari kampung. Dietong-etongkan hari dibilang-bilangkan pakan. 3 bulan masuk kampe. Pulang pulau Siti Nurwaya gadang hati Datuk Maringgi. Kini kostan nyonya lah barangke pulau menuju ranah kota Bogor diminta si Pera minantu. Sebab mereka kepai ke Makkah serombongan barangke umroh. Anak berampek bertinggalkan ndak cukup pembantu saja neneknya nang kamahaswa. Sesuai janji samulo indak lama balik di Makkah amak Sugiro dipulangkan. Tapi lah 2 kali pulang padi kini mulai menjajah pulau beliau alun tercogok. Bangki Rabu wati marame sumpah sarapah menggarutu. Anak duraku tak bebanak. Hanya tu awak mengarisiak masak tanah di badan surang indak josia ke bayu. Amaknya di banam-banam awak disangku tunggu saja. Di dalam pada itu, datang kabar dari Spera. Amak dijemput udah Hanif sekarang tinggal di Bekasi katanya dia memulangkan. Ya sudahlah, kata kalian lah. Ya, apa ketenggang diri ambo nan bak ayam merana itiak ditagah banyak sansarono dilapeh badan menangguangkan. Nangamenggi nak menuri. Lai tacito samupais tanurang pun kareh na membau tapi keribahakat. Awak indah di lingkuang sambah cara no datang ke mandehnya ayah barangi lada ulu. Nyampang taturi si buransang tan lupo martabat jadi bapak dan tumpala anak minantu. Kami nan usah dipisahkan nak gadang doso kalian tangguang. Sebab di maso batuo-tuo bini keganti maneh kanduang tampe mengadu sakit sanang gantuangan batin jesumange. Dan bak misa kabui jegunuang umpamo ayah dengan ikan tampan melarai keduanya. Usah kami dibanangkokan na ijan layah disesuju eloklah racun kalian bari. Saki nak saki. Padi harasonyo bajauhan baaban najini sakinya. Cabuilah kuku dari dadi yang parahkan nasam limo kapeh terumuak laya jobatin. Iswa kok sampai umur panjang. Tanggung rasaikan dek kalian sinan ke saya maananya taga dek senjang mengatokan. Mangko baik itu ketua ayah.
nyampang tibo ngilu jo panyang no tumbuh sakit talata. Tak dan rela disimpuh orang pantang siapun menjamah. Antah ku amak kalian surang nalain buliah dan harapkan. Janganlah dinilai badan kami nan bak saunggok tulang lapuk batung kuih jangit masyia. Jangan nak, jangan. Tapi kami ko bahati bajantung baraso baperasaan silaturahim salamono. Syalialah lampu starong kiang hadih minyak menjalang pudua. Sementara aja alun padam. Agak sesinga dua singa nyalo apinya menggabubu baru kalau ilang cayu. Itu kacontoh jo ibarat barito saya padan kami tanyalah orangnya marah saya. Di pada suatu malam sesudah sembahyang isya, sadang di dapur patanaan gilo mahambih-hambih baro teraso lain hau badan. Angok sasa kepala sakit batuak tibu paluh barombak. Pasandian rasul ketangga berputar candor bumialah. Lalu diresek minyak angin dibawa lalu bakalumun padan paneh terasa dingin. Dicoba mengana-ngana, apalah sebab karanonyo? Mungkin kau terlampau pantang atau tetagu aja tersapu. Rupanya dek talek makan. Di parak karajo tangguang pulangnya baru hujan kini ke badan mulai. Malam semakin larut juga. Di luar angin baribi hujan turun darok badarok bunyi keruntuh atau rumah. Walau batung kuih kain sao batimbun sugalo banta baju balampih luar dalam. Namun dinginnya Allahu Rabi nan bak dirau ambun jantan membaku darah di pembuluh. Ya Allah, ya Tuhanku, sakit kah engkau bakadukan, awih kamalah minta ayah ubek jauh, panawa jauh, kabanta saja dikeluarkan. Di luar hujan makin labek, guruah kilek sabuang menyabuang. Sekali patuh menembak rasul malaikat nama hayat pai menjapui badan diri. Datanglah wahai Israel. Cabui angok dan kini juga buang-buang bawalah kehadiran. Nyau nak pulang kenan punya dunia lahirlah ditinggalkan. Nak lapeh sesak di dunia. La ilaha illallah. Ghufranaka Rabbana wa ilaikal masyir. Hanyuilah badan masu itu, hanyui dan tidak bermuaru. Raso dibuai bunga ombak melayang di salu angin membumbuang di balik awan. Kalam piciang alam sabalik sunyi bagaikan dalam gua indak suatu nan badatia. Diresek-resek kalang ulu, dirabo-rabo tapi dindiang. Nyato di balik papan salai bakocong yo kain putih membantah tanah sebingkah. Astagfirullah. Dalam lahat malah kironyo ikulah kubur namokan alam barzah kata kaji. Oh Tuhan, kok tiba sudi joda awah tanyo jualah ke dijawab. Dosolah banyak tepabuek tampan kalondong kenaraku. Dalam cameh rusuh tagamang diri baraso entah dima. Maka tadanga ayam bakukuk sayuk-sayuk tabuh badundun mair yang abang di musaji. Sinalah baru kasayahnya Ustaz. Ango taraso turun naik kulit nelai angik juo alun mati malah kirunyo. Alhamdulillah. Maha suci engkau ya Allah. Zat nan maiduikan barangan mati. Nan mematikan barangan hidup. Subhanallah. Walau damam tak barek bana sepakan ditampek tidur. Namun ulah dek gampo nang sadaro tunggak condong sandila rata maranggang sambungan paran. Dilek kasaulah caya dipandang atok lah tirih lantai patah jari olapu. Dindiang nan indak elok lai tinggal menanti rabah saja. Dialah lama indak keluar pintu jendela ndak tersingkok. Maka mencogok mamak rumah mengilau badan dalam sakit sekadar tanyo-tanyo.
Tapi dalam batawa baracuni kato terserak nama luko sakitnya kerangkai jantung. Cuiko kata beliau. Nampaknya Manda Siti ini kalau dirantau orang anaknya ingin menyenangkan. Mungkin salamu itu pula rumah kosong indak baunya. Masya Allah. Ya Tuhanku, rumah kosong. Jadi, nan mau nyi salamu ku? Oh, indak manusia malah kau badan. Yolah kalau begitu. Kecek salah yang awak paham arif jauh-jauh kata bayang ujud manusia mau kironya. Iyo pulo tu mah gerangan. Bingung lah bana induk ayam. Lah nyato sangka tak batalua mangalah maharam jo elok cari kandang lain. Artinya menyuruh pindah stat. Ndak boleh. Tarago indak pikir panjang. Lalu dibungkuih kain ditet yang dijujuang lepiak jabanta barara ke surau tinggal. Terima kasih mama rumah. Abulah tabang dari tunggu. 3 hari di rumah baru maunyi pondok derita di surau tinggal tak berbiliak. Delok ado bercacek kok buruak ado imbuahnya. Atu tanang terasa tinggal sikos tan nindak siapa kemanggaduh entah kok rangi cekap pindiam. Ayi ampia semua pundake aman selesai beribadah sayu menjulai tepi bandar. Alhamdulillah. Bisuaknya datang Cisanti kemanakan nan paliang bonsu rumah gadang inyo menunggu. Sangkuati lai menjinjiang kok pisang agak seince atau kue agak sesai timbakau agak sejujut haram stan. Dak doh. Tapi tapu jua hati nangko. Elok tutuannya bakai mama arasolai badan pepunyo. Katanya. Manga mama tinggal di siko malu ambo jurang kampung. Tomelah balik pulang mak. Kita kan lai ada rumah indak sarika jurang lain. Ngampang kok sagan jeminan tu dapua gadang barando lapang pilih di mama ke-7. Ondestan. Mbak pujua pegadang tangi. Ibarat memakan salak medan kok mah. Di Kuba elok ruangnya putih bakilek rencak roman raso kesajuak lapiawi. Tapi pangka manih ujungnya kali tinggal di dapur dan tepi kia. Biarlah risiko saja kan. Sanang mama tinggal di surau. Terima kasih. Lalu disambung dia beliau. Kok ketinggal mama di siko rancaklah bugi hambo simpan cincin saratu loji tangan takui awak di maliang orang. Oh baik itu. Yola santi yang kau piak. Siamai baladang kape sama candonyo para lado. Di langit kau lalu linteh mama di balia itu pulau. Sajak sehari 2 nangko hati dan sama ibu sepici yang ngaram telalokan. Para siang di pagi cako dalam nalalo ayam tibola mimpi jorasian. Rasonyo gigi dan tangga. Padahal lala mompong nan tinggal tunggu agaraman di biasa rupa gule jange. Aku lah tak mimpi. Apa sekadar bunga lalo atau tidak mungkin. Itu ubilih namandayu bisian setan tu agaknya. Selesai sembayang asa diminum kopi seduduk, maka dibaca malah surat nan datang dari si Beni. Ikut isinya. Ayah mohon bersabar. Bunda sudah tiada. 3 hari lama dirawat meninggal di rumah sakit. Mak jatuh di kamar mandi mendapat serangan jantung. Tidak sadar sampai berpulang. Tolong kabarkan ke famili. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Kullun nafsin dha'iqatul maut. Harta Allah pulang ke Allah. Dari tanah balik ke tanah. Selamat jalan dia.
Untung kau adalah bertantu, untung kamu Allah malam. Tunggulah di penantian. Allahumma gfirlaha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftina ba'daha waghfir lana walaha. Amin. Setiap orang nan lalu menyilau ke surau usang ditampe mainggi tinggal paragam ayam koyo. Ado mencali aja sudi mato malengah membuang muko. Ado bak cando melecehkan mahino memandang rendah. Lai pulo menaruh hibo bayangan saja hanya kasihan. Barangkali orang menilai amboko korban adik Minang. Orang Sumando ate tunggu aguyah duduk di rumah gadang inggo bak laki-laki kanji. Indak. Ada indak salah. Adapun Sumando di Minangkabau bak tamu orang menumpang itu basangku jo pusako stang. Bukan fungsinya di rumah tangga sebagai suami laki orang ataupun bapak anak-anak. Barangkali ada puluh nan menyangko kemana kenambo buru angkuah. Kejam indak berpari lipek sampai hati membuang mama tercampak di surau tingkah. Indah, iko kanda hati dan suram bukan salah pihak si Santi. Sebab harato ju rumah gadang nyatu hak milik kemanakan mama kepantang menyentuhnya. Baitu barih balabe saratu cupak gentang adai. Setantangnya anak-anak nantak membalu orang gaeknya sebagai suruh jugamu. Biarlah. Ambo rilakan, ikhlas tawakal menarimu. Ambo nan tidak sabui singkok konon menuntut jarih payah mahasuah mengadangkannya. Itu sipaiknya kan ibadah stan, tugas bapak kepada anak. Bukan bantu utang piutang atau semisah pagang gadai memberi harap kembali. Ampun, talapeh ambo tentang itu. Nyampang ke utang dek mereka indak tabaya sepanwahnya kepada Allah ambo memohon. Tolonglah rida maaf engkau ya Allah, ampuni anak-anak ambo, lapehkan mereka dari dosa. Amin, amin ya mujibus sailin. Pun baitu terhadap istri. Walaupun beliau mencayahkan indak membayar tanggung jawab sebagai kembalan dek suami. Demi Allah, demi Muhammad, ambo maafkan. Bukanlah salah dek beliau taga di pasu keadaan. Karih tapaci dek pendeka, bulang tepegang dek juaru kekuasaan di tangan anak. Ambo paham itu. Sehingga kami berpisah berceraikan kasih sayang jarak jauh semiang pantang lupa. Dek kayo Allah Ta'ala turunlah kasih rahimnya. Dalam sakit panawati bo hari hujan payung tekambang. Aduh sahur pacorong. Mencari warganya mandarita bak sabuk ditumbuh ayah tercampak terpuang-puang. Maka petindak malah beliau membawa ke rumah panti jompo orang menyabut. Sinan sugalo orang bangkeh, lansia atau manula. Nantalantar indak tauwih bansai tiado bapiawang ditampuang di rumah panti. Adapun panti sosial nangko bernama Tresna Wedari Sabaina Naluh di bawah naungan Jabinaan Dinas Sosial Provinsi. Letaknya di Sicincin Kabupaten Padang Pariaman. Satu kompleks hunian permanen di atas tanah 2 hektar dengan kapasitas 124 kamar. Kini dihuni 110 anggota, 60 laki-laki, 50 perempuan. Kamari yang boleh dimasukkan. Di panti tauruh kelengkapan, sugalo tahunan ado. Minum jomakan tersedia beragam sambat tiap hari, kain baju tinggal berasiah pakaian tinggal memilih sakit berdotor ke maube. Ado sarana olahraga, langkuk batipi bahiburan bamusik cukup baragai. Didikan amal jo ibadah sembayang berkaum-kaum ceramah setiap minggu. Pendeknya mewah baka cukupan stan sadonyo cukup tersedia tak kama kepailai.
Sabana sanang duit siko laya jobatin samparono raso di alam kanak-kanak. Kini kau Ustaz, kucing tua merumuk-rumuk indak lai diam di tungku memilih siso-siso rimah. Tapi lalu rikas walambui basau selimut tawa alun litak nasi tahekap. Iduit samisa ayam negeri. Ayah cukui dadak melimpah asah maku lekik suntik kandang barasiah pagi patang. Nak berjamu cahayo masuk kok malam balampu neon tinggal mengisi-ngisi bulu. Ikulah nikmat merdeka jasa pemimpin dahulunya. Alhamdulillah, syukurilah, terima kasih ke pemerintah. Tapi ada yang kurang cies. Tunggu. Kasih sayang. Kasih jo sayang nanusali bukan cinta basarayo kan ibu sainggan lia kateh. Bukan itu. Tapi nan ba ayam kasih kata luar. Dia menanggung maharami batanggang awi jolapa begaluang di dalam sangka. Satapak aram nyobaranjak sampai menatih jadi anak. Walaupun nitiak ditatehkan sayang dan tidak perubahan kata be ituri ejo. Itu nan maha di dunia kostan. Sari boleh larang basuo antah kok mandeh kanduang saja. Allahu Akbar. Masuk itu malam Jumat. Sebagaimana biasanya separampe malam ke subuh ambo pun bangun dari tidur pai kaya mambe ulua. Tiba balik di kamar sajadah lalu dibantangkan sengaja salat tahajud. Tak kalau mangke takbir mandanyui ditantang jatuh sakit menjala batang tubuh. Tampan karangkah runggo dadu. Paniang tibo letih teraso baputa-puta pancalian tulang megigi abak kalara. Tapi sembahyang ditawihkan. Tapaso tagak berdiri sampai salam 2 rakaat. Astagfirullah. Ganji bana sekali nangko raso keputuh teliango badan layu habis kudare. Dijambo malah angin, digosokkan ke batang tubuh. Sajak lia lepeh ke dadu, kaparu sebalik pinggang, kapaho sampai ke bawah setitiak dujol lidah. Sesudah menanti 5 mini, lahi terasa agak ringan. Lalu taruh sembayang balik, dek tagak guyah agak oleang sembayang saja sampai duduk. Allahu Akbar. Di waktu sujud kedua, ambo tertungkui ke sajadah. Capek-capek memberi salam, taputih salat besiko. Dibawa menggolek menyelantang, diambil anguk dan salasai, rasunya semakin lari. Ya Tuhan, ya Rabbi, apakah kini kutikonya Engkau memanggil aku ya Allah? Aku rela, aku ikhlas. Silakan. La ilaha illallah, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Sadang mengana-ngana diri menanti garak takadia, saya terdengar orang azan mairiang suara kamai. Maka dikumpu asugalo dayo dihimpunku dari badan. Begantuang ke tepi ranjang ambo pun tagak usinsui. Tak tahu. Taruh melangkah cie-cie di ulu alun lelapeh sembayang saja dalam duduk. Rakaat pertama kuat. Rakaat kedua babaliak paniang. Taruh salam. Situlah ambo tahampeh tatungkui ke tempat sujud. Subhanallah. Alam nangko kalam kabui karakungan terasa karyang awish awih nan tidak terkatakan. Entah apalah yang terjadi, sakit baransuran hilang. Angga rado kemudian habis sama sekali. Kini mandanyui diampu kaki rasanya agak angin. Tapi angin supiro ketatahan.
Samantaro itu nan angin taruh manjala juo kabati kapau kaparu kinilah tibo tentang dadu mendaki ke batang lihia. Tahu-tahu dalam pandangan kalam tadi nampak setitik cahaya tarang, rampaknya jauh entah di mana. Makin lama semakin jale. Ada orang membimbing ngambo berbaju segala putih, jubahnya maleo tanah, pai menjalang menuju cahaya. Berjalan juga, berjalan makin mendaki. Angok lesesak cie-cie, namun berjalan tak berhenti. Taruh berjalan juga. Sampai tagamang terdayu alai tarau jatuh ke lubang, masuk ke liang gua dalam. Kini luluh melayang-layang mana pia membumbuang malayo marapuang taruh jauh taruh antah dima ndak bauju. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah nama Abdullah Rajo Mengkuto, umur 83 tahun, suku Caniago. Disemayamkan di rumah duka Panti Sosial Sabainan Alwi, dimakamkan ba'da salat Jumat. Sekian agar dimaklumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.